bubagra. Bubagra, bubagra. Kami kami bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Kami kami bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Bwskangni ADC nirbachono chwng Tipra Motha hainai sorkar swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bwskangni ADC nirbachono chwng hainai ADC sorkar swnamnai. Swnamnai, swnamnai. BJP vote nai. Vote nai, vote nai. BJP vote nai. Vote nai, vote nai. BJP ses, ses. Ses, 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 ses. BJP ses, ses. Ses, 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 ses. BJP bwskangni ADC nirbachono BJP kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Bwskangni ADC nirbachono BJP kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Chwng Tipra Motha hainai ADC haphang hainai swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani netritwo chwng hainai ADC haphang swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Para para bubagra. Bubagra, bubagra. Kami kami bubagra. Bubagra, bubagra. Dukan pato bubagra. Bubagra, bubagra. Bazar bazar bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni nogo bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Kami kami bubagra. Bubagra, bubagra. Sihori kami bo bubagra. Bubagra, bubagra. Chwng Podonogor BC, 4 number ward, Sibhori kamio kaisa chwng rally khaikha, nirbachoni rally. O rally ni bisingtwi sana muchungo chini Amtoli Gulagati constituency ni Podonogor 4 number ward, chwng to ward wise khaio. O ward o bo BJP totally sunyo. Tai chwng sana muchungo BJP no tangwi public rok vote rwya, tangwi naislejak mankhe BJP bubagrano thokai tongo. Tai Tiprasa rokno je kok rwmani aboni kok bo kaisa phano narwkya. Boni bagwi we are challenge, chwng tini challenge wngwi ongkhorjak. BJP jodi ready, chwng ready, chwng fight khaina bagwi chwng ready tongo. Boni bagwi chwng tini Sibhori kamio chwng oro kaisa ward rally khailaimani. To chwng to kono state government ni officer buya, saimanya abo state government ni bepar, but BJP jodi chwngno challenge sankha, we are challenge, chwng challenge o ongkhorjak, phadi fight wngnai, haiya khe bo khela wngnai, o ADC chongmari o chwng Tipra Motha bo ready tongo to fight with BJP. Tipra Motha no tongthotwi baksa. Tabuk to chwng oino bodol thangma bo nukya kho, swlainai a kok se khanao. Karon khanadi Tiprasani je emotional no thwngwi nai nwng tini je jaga sogwi mani, abo jodi nwng Tiprasani khibi thangkha, aboni pap bo nwng yoglak hai se kok. Aboni pap yoglak gadari rokno bahai khaiya nang abo chini bubagra nainai, chwng jodi bubagra chwng dagi khangkhe chwng bo nainai hai se kok. Boni bagwi chwng bubagrano puitu ma chanai, bubagrano je gadari khainai, a borokno chwng sini narwk nangnai hai se kok. Tini bo jaga rally. Tini Podonogor BC ni 4 number ward. Chwng tabuk ward wise rally khai, ward wise, not BC. Belai hambai.